sokong ado acara, ndak ado numpang ado. Lah. Lah. Lah, siap main game sanak? Ah, cubo angkek kopon ni dulu. Bia meriah acara awak nak. Angkek setel sanak yo. Ah, tu kito mulai ka warna putih. Ya, masih bersama yang kajai. Bang, abang. Lai masih ado pitih abang di saku? Lah bagian, ka bagian sawer sado tadi. Tu kaleng dedek ko lu baisi ni doh. Ah? Senek tingga lai. Ah, imi-imian bang, untuak beko. Bang, mai bawa baliak. Mai bawa baliak, sayang. Ayo, kupon awak warna putiah. Oh, iyo, request dari abang kito Raja Doli, Bang. Ya, ya, ya. Uni penyanyi game. Uni. Uni, ado permintaan lagu. Ah. Raja Doli. Iyo, iyo, Raja Doli. Jadi, Raja Doli di kupon putih. Asik. Baik, sahabat semua, sebelum melanjutkan menonton video ini, silakan di-subscribe channel saya ini dan diklik ikon loncengnya. Terima kasih. Baik, buat sahabat semua, mari tetap kita lakukan apa yang ingin kita lakukan. Jika keinginan kita itu untuk mencerdaskan masyarakat, mari kita lakukan apapun yang ingin kita lakukan. Jika yang ingin kita lakukan itu adalah kebaikan, mari apa saja yang ingin kita lakukan, ketika yang ingin kita lakukan itu adalah baik buat diri kita sendiri dan tidak merugikan orang lain, maka lakukanlah itu. Jangan pernah dengar apapun kata orang. Di suatu tempat, di suatu saat, dan di mana saja akan selalu ada orang yang tidak suka sama kita. Baik kita membangunkan gunung emas bagi mereka, maka mereka tetap tidak akan suka. Komentar miring akan tetap ada. Oke, sahabat semua, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, sahabat semua, hari ini Selasa, tanggal 10 Maret, kita ada grand opening Neo Panglima Cafe di rumah makan Lubuak Aluang. Live musik, hiburan game gratis hari ini. Jadi, saya meluncur ke sana, sahabat. Posisinya di Ciledug, Tangerang. Baik, sahabat, biar sahabat tahu juga yang game itu kesenian apa. Game itu adalah kesenian Minang bermusik sambil ada hadiahnya. Oke ya, baik, sahabat. Belok sedikit ke kanan menuju Jalan Ciledug Raya, Jalan Mus Cokroaminoto, lalu tujuan Anda nanti berada di sebelah kiri. Tujuan Anda berada di sebelah kiri. Ujung sebelah sana nggak ada, Mas? Iya, Pak. Ujung sebelah sana nggak ada, ya? Nggak ada, Pak. Penuh semua. Penuh, ya? Oke. Iya. Ya, terus, terus, terus. Baik, sahabat, kita sudah sampai. Ya. Kita sudah sampai di lokasi. Nah, ini dia. Ya, oi sayang. Ramainya. Iyo, sangat luar biasa, dunsanak. Itu adalah pengalaman dari Rifa Channel. Beliau guru dari Anda Jupo. Oke, baik. Alah, Bapak Ibu Puan Kim, saudara. Asa boy. Selamat datang buat mama ambo, guru besar Beni Budaya, Selamat, selamat. Yang subscriber sudah 17.000. Ini muridnya sangat banyak ya, dari Singapura, dari Malaysia, dari Hong Kong, Kalimantan, muridnya sangat banyak. Ini adalah Mak Beni Budaya, guru spiritual, sangat luar biasa. Iya, selamat datang, Mak Ben. Ya. Alhamdulillah telah bergabung. Selamat juga kemarin udah mantu. Oh iya, udah mantu ya. Iya, udah. Iya, alhamdulillah lancar. Lancar, ya, lancar. Mak Ben, ini keluarga kita dari KSPS. Oh, iya. Sungai Buloh, Mak Ben, ya. Oh, siap, siap. Alhamdulillah. Oh, iya. Terima kasih Mak Ben telah bergabung dan menyempatkan hadir di We Are YouTuber dan Grand Opening New Panglima Cafe. Bagi mulai. Apo sabuik? Ka kurang kasih. Ka samangaik alun tibo teh tatuo dari ketua. Ah, tunggu tu ah. Ulang liak ah. Apo sabuik? Ayo langsung. Baik, kali ini langsung saja kita hadirkan Amak Ambo dari Kabupaten Padang Pariaman, Lubuk Alung, Kampung Durian. Inilah dia, Yeyen Kajai. Ayo, Yeyen Kajai. Mana dia? Amak Ambo. Iya, ikutnya Yeyen Kajai ya. Halo, Mister. Halo, ada juga yang dari luar negeri datang. How are you? Good? Hah? Good. Where you from, please? Baru tibo nah. Baru tibo nah. Bisa bahaso awak, urang awak mah. Cek, cek, cek. Geseran meja mak ka muko tek nak. Iya. Baduo deh, batambah norak. Tukang kim yo jo, tukang kim meja jadi jo lah. Beko sapekia pakai kaki lo. Alhamdulillah. Iyo, buat keke takao, tolong mak cenak, anak awak banyak siko, Bang. Hah? Apa ini siko ya, Bang, ni? Teh talua, manyo teh talua kah? Panglimo, imbauan teh talua Panglimo. Bismillahirrahmanirrahim. Ambo buka kalai ambo yo, dah. Ah, punyo ambo dah. Agak saketek gadang dah, agak payah mangaluan. Kejahe. Mantap lah. Mantap. Mak merah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Deh, kurang samarak bunyi, unda-unda uni-uni awak ko. Alah, minum teh talua, Bu, Pak. Baa ko kurang samangek bantuak, eh? Hah? Sia lo tibo dah? Teh talua lo tibo kan lah pasan kan? Ai, mudah-mudahan tibo sasudah ko. Lagi OTW. Dia satatang labek, cari 34, cari 34. Kito sambuang batu nan baru, si Inang lah mabuak ganjo. Cari 62, 62, kito sambuang batu kini ko. Tanam tabu ditanam, Mohon maaf, iko hanyo gurauan samato tantunyo. Nak bagurau sambil bahadiah. Bagurau sambil bahadiah. Ya. Dan bantu pulo jalannyo kin kito. Karano untuak badan kin ko dananyo gadang. Kama kalau bicarian. Babakak-bakak nai jenyeh. Atu baa lah, Bi, apo cara kito baki bantuak kecil rendang, liak? Diagiah kin ciek dulu, baru diagiah sumbang suara. Bakati, cocok. Ah, diagiah kin dulu. Kayaknyo kin wak ka saketek tingga lah, kin duo baris lah, nah. Duo baris. Yayan Kacai. Pokok acara kito aman sampai selesai, hadiah masih banyak. Dan kami tunggu dunsanak kito yang pengen berpartisipasi, yang pengen hadiah, boleh wak cash. Siapa tahu yang pengen menyumbang. Sponsor. Babakak-bakak jenyeh. Kunia. Iyo. Iyo, iyo, kacai kembali. Eh, kunia lah campaan. Putiah. Oh, putiah, putiah, ya, siap. Babakak-bakak jenyeh. Tanah aku sudah ado doh, tapi lagak awak ka tanggo. Cik, cik. Urang awak ka boe. Arang kareh juo, yo. Iyo. Habis kin, lanjut pada yang belum sadar. Oke, Mat, habis kin. Oke. Cik, aman tu, cik, cik. Lah. Siap. Kito kin dulu, biar gimana gitu. Biar refresh kita. PJ Palala, babakak-bakak jenyeh. Siap bikin susu kau ada acara, ada dompet lo. Lah. Lah. Lah, siap lah main kin sanak. Ah, cubo angkek kopon ni dulu. Biar meriah acara awak nak. Angkek sanak, sanak, yo. Ah, tu kito mulai ka warna putih. Ya, masih bersama Yayan Kacai. Bang, abang. Lai masih ado pitih abang di saku. Lah bagian ka bagian sawer sado tadi. Tu kalian dedek ko lun baisi ni doh. Ah? Senek tingga lai. Ah, imi-imian bang untuak beko. Bang, main bawa baliak. Main bawa baliak sayang. Ayo, kupon awak warna putiah. Oh, iyo, request dari abang kito Raja Doli, Bang. Ya, ya, ya. Uni penyanyi. Digoyang dulu, itu hukumannyo. Asik. Hei. Lai dapek, Pak? Yakin? Iya, satu baris lima angko. Coba Dedek lihat ya, Bang. 86715632, Pepere Cios. Kasih hadiahnya. Artis cantik. Lanjut, DJ. Iya, makasih ya, Bang. Hei, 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 hei. Ini lagu si Raja Doli, lagunya enak sekali. Mari menari-nari, Singkarak Danau di Solo. Dulu tabuka, kini basongkok, 18 tabaok, 18 bacogok, alun ado nan dapek. Kito sambuang batu kambali, sagudang karateh surek-surek nan dari cewek. 24, hai, 24. Hei, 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 hei. Salusin ayam di kandang, sapasang dimakan musang, 12 angko nan datang. 12 angko kini datang, alun ado nan sanang, alun ado nan manang, ilia mudiak ado mak baro. Cari angko 23, 23, 23, 23, alun ado nan suko. Hei, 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 hei. Sampamo barambuik panjang, cilalek tantang pipinyo, 30 yo sayang, 30 dipandang lah, Bang. 30 angko nan datang, 30 digoyang, alun ado nan sanang, ciek di kida 11 angko nan datang, 11 angko basimpang, alun ado nan sanang. Hei. Hei, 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 hei. Abang balakang mintak goyang, karena balum masuk sayang, dicabut atau goyang? Digoyang lagi, yo! Soalnya dia, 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 dia. 52723086. Diundi, diundi. Ampek urang. Iyo. Ah, batigo. Batigo. Barasiah atau pipa atau piliah batu nan gadang nan ketek? Ah? Nan gadang nan ketek dah, Bang? Tentukanlah pilihan, Bang, awak lah gadang. Jan pelimplan tu, kalau cinta kecek cinta, kalau indak kecek indak. Bitu awak. Ayo. Jan permainkan perasaan adek. Adek lah lama menunggu abang. Nan gadang. Awak je lah bawa pulang. Boleh ka gadang sini, ah. Nan gadang. Nan gadang, yo, nan paling gadang. Ambiak ciek punyo adek, Bang. Iyo. Karuak lambek-lambek punyo adek, Bang. Ah, tu. Ayo. Pacik punyo adek arek-arek, Bang. Beko lapeh. Nan semba di alam. Caliak punyo abang. Abang, Bang. Ngenek punyo abang kiro, ye. Sesuai jo badan abang. Ngenek, ah. Ayo, kawan, ayo. Sesuai kiro, eh. Kalau gadang memang iyo gadang lo punyo, Bang. Musik! Anak Medan, anak Medan, anak Medan lo kawan, korban pergaulan, maidu, mauluan, berpati di awan biru, cari 51, 51, angka kini menunggu. Siti nan seksi, kok anang sendiri, kok anang sendiri, alun ado urang sudialah. Alah, alah. Dosa buang batu kembali. Oh. Baru je dek kocok masuak-masuak sakali, nak. Iyo, Bang, Abang. Marilah, Bang. Caliak musik Abang, caliak tu. Gadang. Bang, mungkin capek se masuak. Kalau gadang, biaso payah masuak. 62842521, cius. 610305178, cius. Ah, diundi ya, Bang, nio nan ketek, nio nan gadang. Nan ketek, ondeh. Awak bana tu mah, Bang. Ambiak lambek-lambek, Bang. Padi ya, Pak Imam. Ah, ciek lah. Sabuik, ndak itu doh, Bang. Ndak itu doh. Ah, bara tu. Ah, deh, ketek punyo abang buliah. Tu caliak kayo ketek. Ah. Ayo, ayo lah, awak caliak punyo abang ko ketek kiro. Abang ko manang. Eh, terima kasih, Abang. Thank you very much. Musik. Permainan kita tingkat menjadi dua baris 10 langkah. Kita tingkatkan ya, Bang. Are you ready? Are you ready? Are you ready, ladies and gentlemen? Yes. Dua baris 10 langkah. Permainan kita tingkatkan karena dia kita tinggal sedikit. Burung nuri terbang tinggi, naik turun ke atas dahan. Mari, mari, bersuka.